Tēnā koutou e te iwi, ko Hikurangi Edwards ahau. He ringa toi, he kaiwhakairo peita ahau. Anei ētahi o āku mahi me ngā peita o Resene. Ka peitahia e au kia 40 ki te 60 ngā paparanga, ā, ka whakairo i āku mahi ki roto i te peita. Nau mai ki taku tino toa hoko peita, Resene Colour Shop. Ko te tino painga ko ngā momo tae o te uenuku. Kei konei te katoa, me te mutunga kē o te pai. Engari kāore e kore ko te mā taku tino tae. Ngā mihi! Nā, hei tīmata, ka peitahia i te mā tika tonu ki te papa tūporo. Ko te painga o te Resene Lumbercider ka mau tonu ki te papa tūporo, hei aha te peita papatake, me tatari kia rua-toru haora pea kia maroke te peita. Ko te nuinga o te wā he maha o āku mahi e peitahia i te wā kotahi. Ia rā ko te tūmanako ka ia kia toru ngā paparanga hei te ata, te poupoutanga o te rā me te pō. Ā te wā ka tutuki pai ai ngā paparanga o te tae o raro, ka peitahia i te kiritai me tētahi tae rerekē. Ki konei e peita ana me tētahi tae hou, te Resene Ultramarine. Ā te wā kua maroke pai ai te peita, ka tīmata te tā. Ko taku tino hiahia kia whakamōhio atu i ngā kōrero o nehe me ngā kōrero o ngā pūrākau kua warewaretia. I au e noho ana ki te tā, ka āta whakarongo, ā, ka waiho mā rātou e ārahi au i roto i āku mahi. Ā, kua tae te wā ki te whakairo te peita. Ki konei e rua ngā tae, Resene Infused me Resene Gold.